Assalawma áleykum, bizdi ekran arqalı tamashalap otırǵan áziz zamanlaslar! Assalawma áleykum, doslar hám ATV telekanalınıń shın ıqlasbentleri! Mine, búgin úlken koncert elimizde, yaǵnıy karantin dáwirinen keyingi birinshi koncert, yaǵnıy Jıl xitları gala koncertiniń búgin tikkeley efirde ATV telekanalında. Búgin siz ıqlasbentlerimiz ushın arnayı ATV telekanalında kópten kútilgen Jıl xitları gala koncertimizdi onlayn alıp barmaqtamız. Yaǵnıy siz koncert qalay boldı eken, koncertke kimler qatnastı eken, koncert qızıq boldı ma dep ishlerińiz dúbirlep otırmaysız. Siz tikkeley bizlerdiń koncertimizdi kórip barıw imkaniyatıńız bar. Bunıń ushın tek ǵana televizorıńızdı qosıp, ATV kanalına tawlap qoysańız jeterli. Yaǵnıy siz súygen qosıqshılardıń qosıqları búgin úyińizde miymanda boladı, ázizler. ATVdan uzaqlaspań hám bizdi kóriwde dawam etiń. Mine, búgin elimizde, zalımızda miymanlar tolı, hámmeniń júzinde kúlki, hámmeniń júzinde quwanısh. Mine, olardı kórip bizler de júdá quwanıshlımız. Sebebi búgin elimizde úlken Jıl xitları atlı gala koncerti bolıp ótpekshi. Minekey, kóp waqıttan beri xalqımızdıń sınawlı kúnlerden keyin berilip atırǵan koncert bolǵanı ushın bul xalqımızǵa úlken sawǵa boldı. Koncert eki kúnnen beri, yaǵnıy keshe hám búgin dawam etip atırıptı. Qay seansında da, hámme seansında da adamlar zal lıq tolı bolıp kelip atırıptı. Búgin, minekey, Jıl xitları gala koncerti. Zahida, eger jıl xitları emes, jıl xiti dep aytılǵanda, sen qaysı qosıqtı tańlaǵan bolar ediń? Bilesiz be, qaraqalpaq estrada qosıqshılarınıń bárshe-bárshesiniń qosıqları júdá ájayıp. Biraq men jeke ózim bıyıl, yaǵnıy bir jılday bolıp qaldı ol qosıqtıń shıqqanına, Árepbay Allaniyazovtıń «Maǵan massań» qosıǵı júdá unadı hám óziniń ıqlasbentlerine iye boldı dep te oylayman. Onıń qosıǵı júdá ájayıp hám kóplegen óziniń ıqlasbentleri kórip, esitip, tamasha qılmaqta. Mine, búgin de onı hámme ıqlasbentler kútip otırıptı. Men de bul pikirińe men qarsılıq ete almayman, sebebi kesheden beri ıqlasbentlerimizden sorasaq ta, qosıqshılarımızdan sorasaq ta, jıl xitları, jıl xiti qaysı qosıq dep ayta alasız degende, Árepbay Allaniyazovtıń «Sen maǵan massań» qosıǵın aytıp atırıptı. Demek, bul qosıq mega xit dárejesine jetisti dep ayta alamız. Biraq men ushın jáne bunnan basqa taǵı bir qosıq bar, Bahadır Razımbetovtıń «Dilbarım» qosıǵı. Bul jaqında ǵana shıqqan qosıq hám de bul qosıqqa klip islengen. Meniń oyımsha, bul mega xit dárejesine jetisedi dep oylayman. Álbette, hámme ıqlasbentlerine iye bul «Dilbarım» qosıǵı da, yaǵnıy Bahadır Razımbetovtıń «Dilbarım» qosıǵınıń klipi Tashkent qalasında alınıp, óziniń ıqlasbentlerin jıynadı hám de onı súyip tıńlaydı, súyip kóredi. Búgin Bahadır Razımbetov ta koncertimiz miymanı. Álbette, búgin koncertimizdiń joqarı dárejede ótiwi ushın bir qansha jaqtılandırıwshı shıraqlar, yaǵnıy professional shıraq jaqtılandırıwshıları xızmet etpekte. Bunıń menen birge, koncertimizde kóplegen insanlardıń miyneti bar, yaǵnıy rejissyorlarımız, jaqtılandırıwshıları, dawıs rejissyorları, administratorlar, bularǵa bizler xalqımızǵa usınday ájayıp koncertti, yaǵnıy gala koncertti inam etip atırǵanı ushın bárshemizge, bárshesine men minnetdarshılıǵımızdı kanalımız atınan bildirip qalamız. Búgin, minekey, koncertimiz baslandı. Sizler menen birge koncertimizdi tamashalaymız. Demek, ATVda qalıń, koncertimiz dawam etedi. ATVdan uzaqlaspań, ázizler! Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Baxaxa shou teatr studiyasınıń «Jıl xitları» atlı koncertine xosh kelipsizler. Ey, ey, seniń deniń saw ma? Baxaxa shoudıń «Jıl xitları» degen ne ol? He? Hey, endi bizler baslap shıǵıp atırmız ǵoy endi. Saǵan baslasa sóytip was-wayran shıǵarasań. E, bul Baxaxa shoudıń jıl xitları emes. He? Bul 2020-jılı xit bolǵan qosıqlar, jıl xitları degen koncert mınaw. 2020-jıl? Awa. 2020-jıl qosıq xit bolǵan joq ǵoy. He? 2020-jıl ne xit bolǵan bileseń be? Ne xit boldı? Koronavirus xit boldı 2020-jıl. Oy, xit bolǵanda. Tuwrı aytadı mınaw, ya? Xit bolǵanda xit boldı. He. O, ana videolar xit boldı, onıń ishinde onlayn sabaqlar. Qanday sonda, qanday? O? Jańa ne? Ne edi anaw? Ne? Suw obi-hayot. Suvni ta'mimiz bilan degen. O, solar xit boldı áne. He. Onnan keyin ana mına qarayın ba, mına qarayın ba degen anaw kishkentay bala xit boldı. He. Maǵan anaw birew unadı anaw. Qaysısı? Anaw kishkentay balanıń unadı. Qarlıǵash, qarlıǵash adam qusap awzı menen ılay tasıydı, ılay tasıydı degen. Áne, solar xit boldı áne. Tuwrı, tuwrı, tuwrı. Endi mına Mına koronavirus degen bále qattı bizge xit boldı ǵoy 2020. Qattı, o, múmkin emes, qattı jaman keldi al degen. 6 ay dawamında bir úyde jatıw ańsat bolǵan joq bizlerge she. Oy, o. 6 ay dawamında bir úyde jatıw. 6 ay, ana úyde bar ǵoy, jılan menen jasadım ǵoy al men degen úyde. Jılan menen jasadım. Shaǵadı ǵoy anaw degen, múmkin emes. Úyińde jılan bar ma ne? Oy, oy, biziń úyde jılan bar al. Oy, ey, qalay jasaysań jılan menen? Úyde otırǵanda shaǵadı bılay, shaǵadı bılay. Miyińdi shaǵadı. Oy, oy, adam jasay beredi eken, hámme zatqa kóne beredi eken adam degen. Qattı mına erkekler degen hámme zatqa kónip kete beredi eken ǵoy, eplep. Yaǵ-aw. Awa, qattı qıyın boldı degen, múmkin emes. Aw, mine, mına, bilesiz be, mına, ásten-ásten, minekey, Qudayǵa shúkir ǵoy, endi ásten-ásten bosasıp atırıptı, minekey. Qudayǵa shúkir, mine, bosasıp atır, mine. Bosastı, ásten endi usı kóshege shıǵıp atırmız. Aw, mına karantinniń waqtında degen, bilesiz be? Oybu, kóshege mashina júrmek túgil, adam júre almaytın edi ǵoy kóshede degen. Adam júre almay, bir-birimizdi saǵındıq ǵoy bular, saǵınıp qaldıq ǵoy. Awa. Sol waqıtta hesh kim júretuǵın bolmaytın waqıtta taksistlerge besh ketemen de men sol waqıtta men. Oraq balǵada bolsań, adam emes, ol mashina emes, ulıwma hesh zat júrmeydi kóshede. Qurmısqa da júrgilmeydi. Qurmısqalar hám maska taǵıp júr. Oraq balǵada tursań, Nókisti eki aylandırıp, kelip sota taslap ketedi ǵoy taksistler degen. Taksistler me? Sonday boldı ǵoy, ánekey. O, taksistler qattı kúshli boldı ǵoy. Qattı kúshli boldı. Men oylap qaldım, sol karantinde aydap júrgen taksistler bar ǵoy, bir kórinbeytin mashina aydap júrgen shıǵar-aw dep. Bilmeymen. Men óte almaytın edim ana posttan da. Qalay ótip ketedi? Múmkin emes al. Endi mine karantin tuwralı aytıp atırmız ǵoy, mine karantinde mine biziń eldiń mine aq kókirek, qattı bir ne qıl deydi, bir nızamǵa boysınıwshı xalıqqa kóz tiymegen ilayım mine. Xalqımızǵa raxmet. Birgelikte gúreskennen keyin usınday etip mine qutılıp atırmız, tuwrı ma? Tuwrı ǵoy, tuwrı. Maska taǵıp júriń dedi, bir adam maska sheshken joq sol waqıtlar. Awa. Bizler qorqıp qaldıq, keshte uyıqlap atsam maska taǵıp jattıq. Tuwrı ma? Awzımızdan maska jattıq dep. Dep bılay jatıp. Aw, qasımızda háyelimiz dese, bılay qarańqırap, gúmanlanıp aylanıp júrdik dep. Keshte birge jatıwǵa qorqıp, men sál bir ıslap turıppan, mına tamda jata qoyayın dep. Qattı qıyın boldı mına virus degen. Awa, múmkin emes. Qudayǵa shúkir, házir mine jeńillenisti mine. Jeńillesti. Mine, Qudayǵa shúkir, koncertlerge ruxsat berilip atır, tuwrı ma? Awa, durıs, durıs. Awa. Toylarǵa ruxsat berip atıptı. Kóp zatlarǵa ruxsat berip atır. Qudayǵa shúkir. Mádeniy dem alsın dep. Al, sırt elde Quday saqlaǵay ne bolıp atırıptı al? Ne bolıp atır? Sırt elde Quday saqlaǵay adamlar degen eki etajlı jayda jasap atır, Quday saqlaǵay Alla. Aw. Astında BMW, Mercedes degen mashinalar bar, Quday saqlaǵay. Aw. Aw, bir qız degen Malibu utıp aldı ǵoy Omochodan, Quday saqlaǵay. Sen Quday saqlaǵay menen Qudayǵa shúkir aljasıp ketpediń be? Ne dep atsań sen? Aljasıp ketti me? Aljasıp kettiń ǵoy, durıslap aytsa. A, yoq, Qudayǵa shúkir dep aytaman. Qudayǵa shúkir dese? A, Qudayǵa shúkir. Keshiresiz. Qudayǵa shúkir deymiz ǵoy endi. Qudayǵa shúkir ǵoy. Keshe biziń brat qatını menen ajırasıp ketti ǵoy, Qudayǵa shúkir. Qudayǵa shúkir deyseń ǵoy. Mashina menen dúgisip, bıt-shıt bolıp, kele kelmey qaldı mashina degen. Qudayǵa shúkir deyseń ǵoy endi oǵan hám. Ey, aytpasa, aytpasa. Ulıwma, Qudayǵa shúkir, Quday saqlasın dep aytpay-aq qoyshı, iltimas. Ne? Jáne aljasıp kettiń de, aytpashı ulıwma, aytpashı. Ekewi almasıp ketti ma? Almasıp atır ǵoy kúni menen. Oy, oy, uyatın aytshı. Yaqshı, yaqshı. Keshiresiz. Keshiresiz endi, men sonday aljasıp kete beremen tez. Sonıń ushın Baxa qasımda birge júripti ǵoy, minekey. Usınday waqıtta mine aytıp turadı, Baxa aljasıp kettiń dep aytıp turadı. Usınday joralarınıń barına Quday saqlaǵay deyseń. Quday saqlaǵay Alla. Aytpay-aq qoyshı. Boldı, yaqshı, yaqshı, yaqshı. Aytpay-aq qoyshı. Yaqshı, yaqshı, boldı, yaqshı, yaqshı, boldı. Boldı. Endi Baxa, Baxa. Endi men saǵan aytayın. Ne de, úyińde anaday televizor neler bar ma? Bar, o, Qudayǵa shúkir, bar. Hámme zat bar, Qudayǵa shúkir. Jetistik ǵoy, Qudayǵa mıń qat shúkir. Qaysı kompaniyanıń nesinde, qaysı nesinde? Samsung. Artel alıwıń kerek edi da sen. He, nege? Artel jaqsı edi. O qalay? Aw, biz úyde hámme zatım Artel mende. Televizor, холодильник, bári. Ótkende televizor buzılıp qaldı. Artel serviske звонить ettim, 10 minutta juwırıp ketti, tek shart-shurt 5 minutta nan awız tiydi de ketip qaldı. Сразу ońlap berip ketti. Yoq-aw. O, yaman aq kókirek jigitler eken jańaǵı. Aq kókirek demde jetip keledi tek. Звонок etkende demde jetip keledi. Aradan bir ay ótti, jáne buzıldı, jáne shaqırdım, jáne jetip keldi jańaǵılar. 10 minutta degen shart-shurt ońlap ketip qaldı dárriw. Múmkin emes eken, zor, zor, zor. Awa, zor eken, zor eken. Zor, shart-shurt, házir qatnasıp kettik bizler aǵayin bolıp. Artel menen be? O, tez-tez kelip turadı, qatnasıp kettik bizler balalar menen. Oy, oy. O, toy, mereke, bárine baramız. Sen Samsung ne qıldı, shaqırdım, shaqırdım, balaları qanday? Men Samsungtıń balaların tanımayman, bizge buzılǵan joq. Buzılsa shaqıraman ǵoy endi men. Sonı degen tanıs. Ayttım ǵoy, nesi, kórdiń be? Sen tanıs-bilis joq. Jańa Arteldiń balaları alǵanda tanıs-bilis, ózi kóbeyip ketedi, ne qılıwshı. Hey, kóbinde ózi sonı ketip bizler. Ay, ay, yaǵaw. Ay, sonda da báribir hám endi hámme kompaniya da jaqsı ǵoy. Endi búgingi mine mına kelip otırǵan tamashagóylerge bir túsindirip óteyik bizler. Túsindirip óteyik. Búgin mine, húrmetli tamashagóyler, házir прямой эфир, mine, ATV telekanalı búgin mine syomkada. Házir прямой эфир bolıp atır da ATVda. A, tuwrıdan-tuwrı efir, awa. Tuwrıdan-tuwrı efir mine ATV telekanalında bolıp atır, ázizler. Sonıń ushın mına kelip otırǵan adamlarǵa hayran qalıp otır, ján-jaqtan. Прямой ma, прямой ma? Úyden kóretin edik, oybay, úyden kóretin edik, saǵan ayttım, úyde otıra bereyik dep bir-birin dúgistirip atırǵan, áne, urıp atır, áne, bir-birine. Kórip tursań ǵoy, á? Úyde otırıp kóre beriw kerek eken dep pa? Awa. Ya, báribir janlı kórgenge jetpeydi, живой, живой kórgenge jetpeydi. Awa da. O, mınaw eki balanıń túrin jaqsılap kóreyik dep, mına qap-qara balalardıń dep. Svet penen jarıq bolıp tur, bolmasa qap-qara bolamız. Endi usı waqıtqa deyin mına reklamalardı aytpay, sır saqlap júrdik ǵoy, búgin kim shıǵatın, ne qılatın dep, ya? Aytpay júrdik. Ne, reklamalardaǵı óz azǵantay-azǵantay qosıqlardı shıǵardıq. Endi búgin sizlerge aytajaqpan, men ózim sonday awzım bos, aytıp qoya beremen ózim. Házir bastan baslap aytayın. Házir búgingi koncertte ayta bereyin be? Ayta berseń endi, ayta ber. Boldı ǵoy. Boldı ǵoy endi, bári bizde saxnadan sóylep shıǵa almaydı ǵoy, nege ayttıń dep, e? Munisa Rizaeva, Bojalar, Shaxruxxon, Lola. Áne. Áne. Shapalaq! Áne. Sol, ya, ya, toq. Solar kelmeydi búgin. Joq búgin olar. Olardıń qosıǵı xit emes ǵoy. Bizde de ózimizdiń qosıqlar, xit qosıqlar bar bizde. Awa, awa, awa. Ózimizde 2020-jıl degen ne degen qosıqlar xit boldı? Tuwrı, kóp qosıqlar xit boldı, minekey. Tuwrı. Olay bolsa endi kel, koncertti baslayıq. Baslayıq, baslayıq. Olay bolsa endi koncertimizdi baslaymız. Jıl xitları baslayıq. Tuwrı ma? Endi ortamızǵa marhamat, Qaraqalpaqstanǵa xızmet kórsetken artist Bayram Perdebaev. Marhamat. Marhamat. Kewil degen gúldey solıp qalmasın, hár kimniń óz gúli bardur, ańlasın. Kewil degen gúldey solıp qalmasın, hár kimniń óz gúli bardur, ańlasın. Mehir berip súyiw kerek, ey doslar, súygen yarıń bir ómirlik bolǵan soń. Mehir berip súyiw kerek ómirde, súygen yarıń bir ómirlik bolǵan soń. Lala qızǵaldaq, lala qızǵaldaq, gúllerdiń shırayı lala qızǵaldaq. Lala qızǵaldaq, lala qızǵaldaq, gúllerdiń shırayı lala qızǵaldaq. Sezimleriń sır bermeydi adamǵa, sensiz kúnim aylanadı jalǵanǵa. Sezimleriń sır bermeydi adamǵa, sensiz kúnim aylanadı jalǵanǵa. Baxıtlıman mudam ózińdi kórsem, erisermiz orınlanbas ármanǵa. Baxıtlıman mudam ózińdi kórsem, erisermiz orınlanbas ármanǵa. Lala qızǵaldaq, lala qızǵaldaq, gúllerdiń shırayı lala qızǵaldaq. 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 Bayram Perdebaev, Bayram Perdebaev. Bayram, Bayram. Mına, ne, avtograf qol qoyıp beresiz, qol qoyıp berińizshi. Qol qoyıp berińizshi. Artıńa. Jaqsı boldı, jaqsı boldı. Qol qoyıp atsań ba ya artıma jazıp atsań ba? Ústine jazıp atqan shıǵar. Ha, sol, boldı, boldı. Jaqsı boldı ǵoy. Baqa, jaqsı boldı ǵoy. Shapalaq! Kepil taba almay júr edim, jaqsı boldı, qol qoydırıp aldım. Ya? Kepil taba almay júr edim ǵoy, ekinshi kepil taba almay júr edim, qol qoydırıp aldım, jaqsı boldı. Endi arqayın kredit shıǵatın boldı da. Boldı. Ózi sóytip ketетін boldı, sóytpeseń házir hesh kim kepil bolmaytın bolıp ketti házir. Awa. Endi mine, jáne de mine koncert baǵdarlamamız boldı endi, boldı. Ázizler, usınıń menen koncertimizdi juwmaqlaymız. Xosh, saw, salamat bolıń. Raxmet. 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 Haw, he? He? Boldı, boldı ǵoy, juwmaqladıq ǵoy. Boldı, boldı, juwmaqladıq. Kóter, he? Qoy, boldı ǵoy endi. Aw, mına, aw, kóter, he, he, he. Toqta, toqta, kóter, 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 kóter. Ana, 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 kórdiń be, bir ózim kóterip tasladım men. Ey, sen qayaqtan juwmaqlap atsań bunı? He, juwmaqladı. Endi Bayram Perdebaev ne? Bayram Perdebaev 20-30 qosıqshınıń bir ornın atqara almay ma ne? Ha, xızmet kórsetken artist ǵoy endi. Solay emes pe, Bayram Perdebaev? Bir qosıǵı menen. Juwmaqlaymız dep. Boldı, 20, bir ózi, mine, bir qosıq ayttı, 20-30 qosıqqa tatıydı, ánekey. Boldı ǵoy. Ey, bizde ele qansha qosıqshılar bar. Kel berman, dawam ettiremiz endi. Marhamat, jáne de ortamızǵa ájayıp, elimizdiń talantlı, mine, súyikli perzenti ortamızǵa Qaraqalpaqstanǵa xızmet kórsetken artist Salamat Qállibekov. Marhamat. Hey! Sulıw júzińdi kórgenmen, ıshqı bunsha azap eken, yar. Ózim ayta almastan júrgenmen, sezimlerim jeter meken, yar. Sulıw júzińdi kórgenmen, ıshqı bunsha azap eken, yar. Ózim ayta almastan júrgenmen, sezimlerim jeter meken, yar. Baǵlar, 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 qosıqlar endi ózińsiz jańlar. Baǵlar, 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 qosıqlar endi baǵlarda jańlar. Orınlasam aytqan gápińdi, qushaǵıma keler me ediń, yar? Toqtatpadıń nege shártińdi, qıynalǵanım biler me ediń, yar? Orınlasam aytqan gápińdi, qushaǵıma keler me ediń, yar? Toqtatpadıń nege shártińdi, qıynalǵanım biler me ediń, yar? Baǵlar, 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 qosıqlar endi ózińsiz jańlar. Baǵlar, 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 qosıqlar endi baǵlarda jańlar. Baǵlar, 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 qosıqlar endi ózińsiz jańlar. Baǵlar, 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 qosıqlar endi baǵlarda jańlar. Raxmet. E, qosıqshı mikrofonda ketip qaldıń ba? Mına jaqta, mine. Basasań, mine. Endi mınadan jáne bir bas. Sóytip, alyo de, alyo. Mine, e, boldı. Raxmet, raxmet. Men bolmasam, Baxa, qıynalıp qalasań, e, sen. Raxmet. Aw, endi sen shákirtimseń ǵoy, qasımda júretin baba. Bir shapalaq urayıq endi búgingi mine estradamızdıń qosıqshılarına, bir kewillerin kóterip tursın. Mına miyman adamlar bar ma ózi, bir shapalaqtıń dawısı, mında sonsha adam usamay atır. Shapalaq urayıq, shapalaq. Qattı-qattı urıp jibereyik qáne bir. Raxmet, saw bolıńlar. Dawam ettiremiz, ázizler. Endi bul jigitti men usı telekanallar arqalı kórdim, mına qosıqların esittim. Usı qosıqlardıń ishinde eń bir nesi maǵan ana bir jerler unadı. Hawwa, hey, hawwa degen jerleri unadı. Marhamat, ortamızǵa, sizler de tıńlań. 2020-jıl, jıl xitlarında, marhamat, ortamızǵa Ikramjan Seytimov, marhamat, Mańǵıtsha yasha. Kimdi kórip turman, ey? Kimdi kórip turman? Kimdi kórip turman? Kim, kim mınaw? Kim? Kim mınaw? Kimdi kórip turman házir? Ikramjan Seytimov. Ha. Assalawma áleykum, assalawma áleykum, assalawma áleykum. Qayaqtan keldińiz? Ámiwdárya, Mańǵıttan. A, sol jaqtan keldińiz ba? O, bu jaqta ne qılıp júrsiz? Случайно koncert bolıp turǵan eken, kirip qaldım. Qanday koncert? Jıl xitları. Jıl xiti. Endi saǵan ne bar, sen ne bilseń degen. Endi usı qosıq xit boldı ǵoy aqırı. Sonda xit etse kele bereseń be sonda sen? Qosıq xit etse kele beredi eken. Raxmet, shapalaq urıp qoyayıq. Álbette, házil. Raxmet, Ikramjan Seytimov. Shapalaq. Saw bolıń. Raxmet. Raxmet, saw bolıń, salamat bolıń. Álbette, házillesemiz, ázizler. Házillesemiz endi. Kewiller kóterip. He? Sen ja tanımadım degenge hayran qalıp turman. Sen klibin kórmediń be? Diywalǵa súyken búytip turadı ǵoy. Kórmediń be sen? Súyken? Awa. Men qashan kórsem, azanda televizordı qosıp jibersem, ol shıǵıp turadı ǵoy dep. Ey, sen. Sonday ma? Awa. Endi ortamızǵa bir sonday bir ózimizdiń bir aǵamız shaqırayıq ortamızǵa. Mine, mına xalıqtı mına ashılsın júrekler, baratırman dep jańa jetip keldi. E, ana mınanday shertetin bola ma, mınanday? Qanday? Mınanday, mınanday shertetin. Ne ol? Mınanday, mınanday Shıraz gitarist. Ne? Shıraz gitarist pa? Gitar shertip atqanın kórdiń be ómirińde? Endi ol degen, oybo, bılay shertkende bar ǵoy, bılay shertedi, bılay shertedi. Endi ol múmkin emes shertedi ǵoy endi, biraq júdá bir mendey sherte almaydı da, biraq. Kim? Shıraz. Sen gitar sherteseń be? Men gitar shertip qosıq aytqanda bar ǵoy, jılatıp jiberemen ǵoy adamlardı. Qoysa, Shıraz aǵa dep sherte almaysań. Oy, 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 Shırazıń degen mendey qosıq ayta almaydı. Bir kún bir qosıǵım bar men ózimniń. Sol qosıǵımdı ayttırayın dep bir studiyaǵa apardım. Ayta alǵan joq al. Qanday qosıq? Súygen qızım turmısqa shıǵıp ketti de meniń. Soǵan arnap qosıq jazıp edim, sonı ayta alǵan joq ol. Qoy. Awa. Qáne, sen bir ayt, bir hayran qaldır al. Jılatıp jiberemen ǵoy men degen. O, al, xalıq jılawǵa tayın turıń onda. Al, mine, qara. Al, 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 jılat. Uńǵıs qus, uńǵıs qus, uńǵıs qus, uńǵıs. Adam ekenseń. Ey, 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 mına ma qosıq? Mınanı aytpaǵanda Qudayǵa mıń qátle shúkir desin, Shıraz aǵa. Ya, bul muzıkası ele. Ókiretin jer aldında ele bul. Qoy, sen adam bolmaysań-aw, rasın. He? Ulıwma adam bolmaydı bul, ne? Tuwrı emes pe? Qoy, sen menen házillesip turǵannan endi marhamat ortamızǵa usı. Awa, durıs. Gitardıń jiligin jarıp jiberip, e? Gitardıń jiligin shaǵıp, he, shaǵıp, mayın iship júrgen aǵamızdı shaqıramız ortamızǵa. Awa, marhamat, Shıraz Nuratdinov! Shapalaq! Saǵınaman, birge júrgen kúnlerimdi saǵınaman. Saǵınaman, aylı juldız túnlerimdi saǵınaman. Saǵınaman, birge júrgen kúnlerimdi saǵınaman. Saǵınaman, aylı juldız túnlerimdi saǵınaman. Jalınbayman, báribir de men ózińe jalınbayman. Baǵınbayman, saǵınaman men, biraq ta baǵınbayman. Jalınbayman, báribir de men ózińe jalınbayman. Baǵınbayman, saǵınaman men, biraq ta baǵınbayman. Saǵınaman, birge júrgen kúnlerimdi saǵınaman. Saǵınaman, aylı juldız túnlerimdi saǵınaman. Aylı aspan, juldızlarǵa jaǵınaman, nurın shashqan. Muńlı aspan, men ózińe baǵınaman, sırın ashqan. Aylı aspan, juldızlarǵa jaǵınaman, nurın shashqan. Muńlı aspan, men ózińe baǵınaman, sırın ashqan. Saǵınaman, báribir de men ózińdi saǵınaman. Baǵınaman, báribir de men ózińe baǵınaman. Shıraz Nuraddinov, shapalaqlar. Raxmet, raxmet. Eń keyingi pozası unadı maǵan. Baxa, toqta. Baxa. Toqta, házir. Oy, oy, maǵan bershi. Oy, oy, oy. Shıraz aǵa qayaqqa ketti? Shıraz aǵa! Ketip qalıptı. Shıraz aǵa, mına gúl bar. Yoq, yaqshı shaqıraman, kim ol? Baqıra berme. Shıraz, maǵan bere beriń báribir. Saǵan bergisi kelmey turıptı. Mınan neshe som aldıńız? Neshe som aldıńız? Bolmaydı. Ózi berdim aqshasın. Kesip qalǵanda, sonıń ushın Shıraz aǵa bermese, qaytarıp beretin qıldım. Ha, házir kirttey turıp turıń, yaqshı ma? Yaqshı ma? Отдельный shaqırıp bergizemiz házir. Отдельный shaqırıp. Kóp bolsa bir 30-40 mıń bolǵan shıǵar. Shıraz aǵamız bar ma, Shıraz aǵamız? Mına jaqtan bolsa da bir shıǵıp, mına qız kútip turıptı. Mına hámmeniń kózinshe berejaq edi endi. Yaqshı. Házir kirttey toqtatıp turıń, házir shaqırıp beremen, yaqshı ma? Bir minut toqtatıp turıń. Sol jerde turıń, sol jerde turıń. Sol jerde turıń, мощный. Arman qarap turıń, bılay qarap turıń. Hámmege kórsetip, mına Shıraz Nuratdinovke dep. Baxa, házir mına qosıqshılar deymen da. Ánerge mına jaqqa shıqqan waqtında maǵan, oh, áne, oh, oh, oh. Áne. Shapalaq! Áne, oh. Raxmet, aǵa, sol gúldi bermesem ketpeymen dep tur eken. Raxmet. Íqlasbentlerińiz saw bolsın. Raxmet. Raxmet, ay. Baǵana men hám berip edim, bilmedim, kirdi ma, kirmedi ma? Men bılay qarańǵırap turman, seniki kirgen. Kirgenmen bir jorasın ba alıp kirgen de sol pulǵa da. Garantiya. Ay, endi aqırına deyin bolamız ǵoy, endi aqırına, eń aqırında beretin shıǵar. Jańa men aytayın dep atqanım, mına jaqta jańa bir-ekewi maǵan pish-pish dedi de qosıqshılar. Saǵan hám jańaǵıday men aldılaw shıǵıp keteyin, men asıǵıp turman dese, oǵan aytqanın tıńlama, yaqshı ma? Yaqshı. Ulıwma aytqanın tıńlama. Yaqshı. Men hesh qaysısınıń aytqanın tıńlamayman. Mine. Yaqshı ma? Aytqanın tıńlama hesh. Mine, jigit. Bolǵan, sol scenariy boyınsha ketsin. Yaqshı ma? Mınaw ne? Jańa mına bir qosıqshı sorap edi, antiseptik qayaqta jańa? Ákep bershi dep. Kim? Ey, sen jańa aytqanın tıńlamayman dep atırman ǵoy. Ya, просто ákep ber dep edi ǵoy, soǵan yaqshı dep. Barıp qayt, shawıp qaytsań ba sen? Yaǵ, ol sonday jeńil ayaqpan ǵoy men, sonday. Áy, endi mine, az-kem bir dawam eteyik, bir sóyleseyik te ekewimiz. Sóyleseyik te. Endi men keshe bar ǵoy, ya, men kir mashın aldım. Kir mashın? Sonday taza kir mashın shıqqan, mına xalıqqa bildirip óteyin. Taza kir mashın shıqqan, ózi juwadı. Ózi sıǵadı, ol endi jańalıq emes, burınnan bar ǵoy, ya. Keyingisi, ózi keptirip taslaydı, dalaǵa shıǵarıp eki márte silkiydi. Onnan soń keptirip, útik basatın tazasınan aldım. Áne, kórdiń be? Qayaqskiy, qayaqskiy? He? Qayaqskiy? Germanskiy. Germanskiy? Germanskiy. Ol hám jańalıq deyseń ǵoy. Ey, men aldım. Men aldım. Qanday? Ózi juwadı. Ózi sıǵadı. Ózi keptiredi. Útik basadı. Kerek bolsa kiyindirip jiberedi al. Qoy! O? O! Mine. He? Qayaqskiy? Leninabadskiy, Leninabadtıń qızı ǵoy. Men ne qıp kiyindirip jiberetin kir mashın shıqtı dep júrsem? Leninabadskiy óziń háyeliń be? O da. Áy, sen háyelińnen qorqasań-aw, soǵı. Men be? Awa. Neden qorqasań? Nesinen qorqasań? Men saǵan hám aytayın. Ey, háyelińnen qorqatın jeri joq hesh qanday da. Ey, háyelińnen qorqatın jeri joq. Tek shay-payların demlep berseń, azanda erte turıp, tek balalarǵa qarasań bolǵanı, basqa nesi bar ol? Kir-pirin juwıp bereseń, boldı. Qorqaw, qorqatın jeri joq. Óytip, óytip, men de islesem, men de qorqpayman. Kelistirip qoyadı ǵoy. Al, yaqshı, yaqshı deydi. Aha. Endi mine, dawam ettireyik, bir kórinisler kerek pe, kerek emes pe? Ayt. Qısqa-qısqa bir-eki kórinis oynay jibereyik te endi. Biz bir-eki kórinis pe? Awa. Marhamat. Olay bolsa, marhamat. Endi sizlerdiń aldılarıńızda kóshede miliciyaǵa uslanıp qalǵan jigitten kórinis. Marhamat, tamashalaymız. Kel, mına jaqtan, mına ekewimiz mına jaqtan. Mına shetten shıǵayıq. Ash mına perdeni, ash. Ash, ne qılıp atırsız mınań artında sizler? Jawıp alıp ne qılıp atırsız? Jańa Shıraz aǵań tanısqannan keyin oshıp-shapıp tursız ǵoy. Ne qılıp atırsız? Bir-birimizdi kórip turayıq ta. Oybay, bir zat ózgertejaqpız degen eken, ne, bir zat ózgerip ketken shıǵar desem. Al, yaqshı, yaqshı, kóshede miliciyaǵa ustalıp qalǵan baladan kórinis, qáne, kóremiz. Marhamat, kóremiz birgelikte. Kóremiz, qáne, qáne, ket, ket. Endi, ájaǵa, endi bir márte keshire qoyıń da, ájaǵa. Ya, ya, ya. Ájaǵa, bir márte keshire qoyıń da, ájaǵa. Ya, ya, tur, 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 sóyle, tur, sóyle, tur. Ájaǵa. Tur. Ájaǵa. Yaqshı. Endi ana qaltańda ne bar endi? Shokolad bar edi. Qáne, kóreyik, qáne, bereke onı. Marhamat. Raxmet. Marhamat, dawam ettiremiz, ázizler. Endi aldılarıńızda eki bir kúshli-kúshli eki adamnan sóylesiwi kórinis, eki mafiyadan, ya? Marhamat, eki mafiyadan kórinis. Kóremiz. Kóremiz. Ладно, слушайте, пацаны. Только поймите меня правильно. Ne qıldıń? Alıp keldiń be? Alıp keldim. Qoldı ber. Oń bola bersin, qayaqtıń qızı? Mikrorayondiki. Молодец, baxıtlı bol. Dawam ettiremiz, ázizler. Endi aldılarıńızda kelini menen enesiniń zvonok etip bir-biri menen sóylesiwinen kóremiz. Marhamat, tamashalaymız. O, enem shıǵıp atır. Alo? Alo, assalawma áleykum, ene, qalaysız, amansızlar ma? Jaqsı, jaqsı. Qalaysań, qalaysań? Ne qılıp atsań, kelin? Aqlıqlar qalay? Aqlıqlarım qalay? Aqlıqlarıńız jaqsı júripti. Ana, eń jaqsı kóretin aqlıǵıńız, ol qutırıp júripti ǵoy ózi. Aytqan tıńlamaydı bizlerdiń, awa, júripti ǵoy. Biziń bala qalay, biziń bala? Biziń bala ne qılıp atır, biziń bala? Balańız, balańız júripti ǵo. Kúnde joraları menen keledi. Iship keledi, meni uradı qurdan qur. Urıs shıǵaradı qurdan qur, bilmeymen. Kózlerimdi kógertip qoyıptı. Kógermegen jerim qalmadı. Hámme jer urıp, urıp kógertip. Uradı? Awa, uradı, uradı. Ay, hesh gáp, glavnıy balam awırmay júrse boldı ǵo. Ne deydi? Raxmet. Endi mine, azǵana bolsa da, bir azǵantay bolsa júzlerine kúlki inam etken bolsa, quwanıshlımız. Endi dawam ettireyik, ya? Dawam ettiremiz. Endi ortamızǵa sonday bir aǵamızdı mirát etsek, endi ol tek ǵana qosıqları menen emes. Mine, xalqımız biledi, onıń kóp ǵana monologlar, ádebiy oqıwlar, qosıqlar oqıp, mine, ATV telekanalında mına siz súygen kitap, mine, bileseń be? Onıń, mine, «Ayaday kewlińdi tabar ma ekenmen, ey» degen qosıqları bar, mine. Sen aytpadıń ba negizi? Yoq. Sen jaqsı aytıp tursań, biraq. Mine, mine, aldın, mine, shoq qızlar, mine, mine. Mine, shoq qızlar. O, keyin bir emes, mıń qızǵa ashıq boldım dedi eken, mine. Oh, áne, áne, kórdiń be? Bir emes, mıń qızǵa ashıq boldım dep, áne. Áy, jigitpiseń, jigit, á? Awa, jigitpiseń, jigit. Keyin úylenip alıp, mıń emes, bir qızǵa dep ayttı eken. Kórdiń be? Ana, qosıqlardı kór. Уже roldi berip qoyǵan ǵoy úylengennen сразу. Mıń qız nesi dep. Jańa mına kim sorap edi? Ákep berdim, boldı, brat. Olay bolsa, 1,5 mıń boldı. Olay bolsa, endi, húrmetli tamashagóyler, ortamızǵa Qaraqalpaqstanǵa xızmet kórsetken artist Baxtiyar Jumataev. Marhamat! Aman, aman, aman yar, siz jaqsı, biz jaman yar. Bul kúnleri aylandı, ıshqıńız kim taman yar. Aman, aman, aman yar, siz jaqsı, biz jaman yar. Bul kúnleri aylandı, ıshqıńız kim taman yar. Jılap-jılap kóz jasım dárya bolıp aqtı yar. Men jamannan waz keship, kimdi etti baxtiyar? Jılap-jılap kóz jasım dárya bolıp aqtı yar. Men jamannan waz keship, kimdi etti baxtiyar? Aman, aman, aman yar, kewli kim taman yar. Bir jaqsıǵa qosılǵan hár qashan bir jaman yar. Aman, aman, aman yar, siz jaqsı, biz jaman yar. Bir jaqsıǵa qosılǵan hár qashan bir jaman yar. Awır-awır sóz aytıp, ne boldı bul peylińe? Qaldım qattı muńayıp, ábden tiydiń zeynime. Izlemeńiz siz biraq, ketsem eger xabarsız, bizden góre jaqsıraq, jaqsı yardı tabarsız. Aman, aman, aman yar, siz jaqsı, biz jaman yar. Bul kúnleri aylandı, ıshqıńız kim taman yar. Aman, aman, aman yar, siz jaqsı, biz jaman yar. Bul kúnleri aylandı, ıshqıńız kim taman yar. Aman, aman, aman yar, kewli kim taman yar. Bir jaqsıǵa qosılǵan hár qashan bir jaman yar. Aman, aman, aman. Shapalaqlar, Baxtiyar Jumataev. Raxmet, saw bolıńlar. Raxmet, saw bolıń. Raxmet. Raxmet. Úndemey qaldıń ǵoy. Bir gáp tawıp atırsań ǵoy. Mańlayı ashılıp qalǵan bala eken deymen da. Endi jáne de koncertimizdi dawam ettiremiz. Endi ortamızǵa sonday bir insandı mirát etemiz. Onıń qosıqları qayaqta? O, onıń qosıqların Túrkiya tán alǵan eken al. Túrkiya tán alǵan. Túrkshe qosıq shıǵarǵan. Awa. Túrkiya tán alǵan al. Marhamat, ortamızǵa Furqan. Shapalaqlar, Furqat Macho. Raxmet. Raxmet, saw bolıńlar. Saw bolıń, saw bolıń. Jáne ne boldı? Endi bul jigittiń budan da basqa mına jaslar biletin shıǵar. Bar ma basqa qosıqlar? Bar eken, «Bomba» degen qosıǵı bar eken al. Oybay, Quday saqlaǵay. «Bomba» degen mına jaslar biledi dedi ǵoy, mına aldaǵı jaslar qıshqıradı dedi ǵoy bombanı esitip. Bomba dese hámme qıshqıradı ǵoy. Al, bombası nesi? Adam degen, qosıqshı degen dep, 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 keyninen barıp kóterilmey me? Birinshi klapushkadan basla, dep, dep basla deymen. Bombası nesi? Endi men de aytıp atırman oǵan, endigi ret sen mina degen shıǵar, odan keyin pulemyot, sonıń menen jaqsı kóteseń. Qır deyseń sóytip adamlardı qosıq. Ey, adamlar, ey, adamlar. Adamlar ózi sonday ǵoy, mine. Endi qosıq. Tekst tapsa boldı. Attı qoya beredi de, áytewir. Qoya beredi de. Haw. Mine, adamlar haqqında bir qosıq bar, aytayın. Adamlar? Awa. Adamlar nesine ne bolıp atır, ey? He? Haw, ótken aldın bir Árepbay qızıl qız, qońır qız dedi, sarı qız dedi, aq, aytıp júrip edi bir shetten. He. Endi mınaw adamlar. Haw, endi adamlar haqqında qosıq bar. Mine, ózimizdiń talantlı inimiz. Esitip kórdim be, esitpedim men. Házir esiteseń. Ortamızǵa Aybek Jamalov, marhamat! Adamlar! O! E! E! Assalawma áleykum, qollap-quwatlap otıramız. Wáde berip qaytadı. Birewler bar qasıńda, dostıń bolıp satadı. Birewler bar bawrı tas, birewler bar kózi jas. Birewler bar janǵa dos, birewler bar pulǵa dos. Ey, mınaw ne biledi degenler, keshe shıǵıp kóp sóyledi demeńler. Burınǵıdan sóz qalmaǵan bizlerge, kóp jasaǵan emes, kópti kórgenler biler. Ey, mınaw ne biledi degenler, keshe shıǵıp kóp sóyledi demeńler. Burınǵıdan sóz qalmaǵan bizlerge, kóp jasaǵan emes, kópti kórgenler biler. Ey, adamlar, qul bolıp bas iymeyik nápsimizge. Ey, adamlar, adamlar, ey, adamlar. Qul bolıp bas iymeyik nápsimizge. Ey, adamlar, adamlar. Birewler bar peyli keń, ómir hámmemizge teń. Birewler bar kóre almas, bar bolsa da bere almas. Birewde bar hadal ter, jaqsılıqtı kár eter. Birewde bar kúsh-jiger, tapqan nanın aqlap jer. Ey, mınaw ne biledi degenler, keshe shıǵıp kóp sóyledi demeńler. Burınǵıdan sóz qalmaǵan bizlerge, kóp jasaǵan emes, kópti kórgenler biler. Ey, mınaw ne biledi degenler, keshe shıǵıp kóp sóyledi demeńler. Burınǵıdan sóz qalmaǵan bizlerge, kóp jasaǵan emes, kópti kórgenler biler. Ey, adamlar, qul bolıp bas iymeyik nápsimizge. Ey, adamlar, adamlar, ey, adamlar. Qul bolıp bas iymeyik nápsimizge. Ey, adamlar, adamlar. Toqta, toqta, toqta. Mınaw ma qosıǵıń seniń? Awa. Dım bir salmaǵı joq ǵoy qosıǵıń seniń. Mınanı usta mınanı. Salmaǵı bar ma? Jetedi. Endi salmaqlı qosıq aytatın bolasań. Boldı, bar. Endi salmaqlı qosıq aytatın bolasań. Sonı kóterip júr. Mınaw qosıq dep. Shapalaq urıp qoyıń, Aybek Jamalov. Raxmet. Mına Házil, jas talant iyeleri. Awa, mına endi mına qosıqtı men orısshalap aytsam ba dep turman. Qanday edi? Ey, человекler dep. Человек, человекler. Sen orıssha ulıwma qosıq aytpay-aq qoy. Sen orıssha qosıq aytpa, iltimas. Birden xit bolıp ketetin shıǵar. Birden xit boladı, i birden tayaq jeyseń de ortaǵa shıqqan waqtında. Sol ómir boyı kóziń kógerip, tamam bolıp júre bereseń de, paydası joq. Sonıń ushın orıssha qosıq ayt. Xit bolıp, aqırında iyt bolıp júre ber deyseń, ya? Sol. Ha, yaqshı. Sen mına qosıqshılar xit bola bersin, sen iyt bolıp júre ber dep atqanım ǵoy, úreyip bári. Iyt bolıp júre ber deyseń, yaqshı. Marhamat, dawam ettiremiz. Dawam ettiremiz endi qosıqshılar. Endi mine ortamızǵa qádirdanımız óziniń usı ájayıp qosıqları menen biziń mına xalqımızdıń júrek tórin alǵan. Awa, hár jıl sayın xit qosıq shıǵaradı. Jıl sayın xit qosıq shıǵarıp, usınday mine siziń mine názerińizge túsken, siziń mine mına júrek tórińizden orın alǵan qádirdanımız, Qaraqalpaqstanǵa xızmet kórsetken artist Bahadır Razımbetov. Marhamat! O gúl júzli dilbarım meniń, kem kórdiń be kewil jeter dep? Súygen bolsań eger haqıyqat. Mine, búgin Jıl xitları gala koncerti júdá kóterińki ruwxta ótip atırıptı. Búgin Qushaǵıńa qashan jetermen? Jamalıńa hárgiz toymastan. bolsa men dawam etemen. Jamalıńa hárgiz toymastay, ashıq bolsam men dawam etemen. O miyrimli táǵdirim meniń, saqlay gór sen meni beterden. Mine, búgin tikkeley efirde Jıl xitları gala koncerti bolıp atır. Búgin júdá adamlardıń kewlinde quwanısh, júzlerinde quwanısh, kewilleri joqarı keypiyatta, kóterińki ruwxta. O baxıtım, ármanım meniń. Sonsha dóretiwshilerdiń arasında qosıqshılar. Jamalıńa hárgiz toymastay, ashıq bolsam men dawam etermen. Raxmet. Jamalıńa hárgiz toymastay, ashıq bolsam men dawam etermen. 40 minutqa sıydı. Baxıtım, ármanım meniń, qushaǵıńa qashan jetermen? Jamalıńa hárgiz toymastay, ashıq bolsam men dawam etermen. Ashıq bolsam men dawam etermen. Bahadır Razımbetov. Raxmet. Shapalaqlar bolsın, ázizler. Shapalaq! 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 Bir shapalaq kemis boladı deymen da. Ne? Endi dostımız ǵoy, emes. Baqa, bir zatqa hayranman da. Usı Bahadır Razımbetovtı men birinshi klasınan tanıyman da. Birinshi klasında túri sonday edi, házir mine, máselen, aradan neshe jıl ótti, ele sonday deymen de. Hesh ózgermeydi usı bala, ne? Bilmeymen, ne menen shuǵıllanatın bunıń. Rastan hám bir túrli bala bul. Ne qılǵan bala? Bir túrli bala da. Bir túrli bolǵanday. Bir túrli de, endi aytıp atırsań ǵoy, túri ózgermeydi, bir túrde júredi, bir túrli bala da ózi. Endi hár túrli bolǵannan góre bir túrli bolǵan jaqsı ǵoy. Qosıqlar qanday jaqsı, elge belgili, e? Qosıqlar. Qaysı qosıǵı? Qay, seniń kózleriń jámle ayttı ǵoy, mine, dilbarım bar ǵoy, mine, názik gúlimseń, bári-bári. Óziń ayttıń ǵoy, jaqsı, jaqsı dediń ǵoy. Yaǵaw. Maqtadım ba men? Sen óziń maqtadıń ǵoy. Maqtamayman bunı men. Ya, endi sen óytip-óytip qapa bola berme. Sen de endi odan qalıspaysań. Seniń de mine ózińe jarasqan. Yaǵaw, yaǵaw, qoy endi, baqa, óytip. Tamashagóyleriń bar seniń de. Ya, endi Bahadır deyip, ol endi Bahadır menen teńlestirmey-aq qoysa, qoysa. Oy, ya, qoysa, óytip, óytip, dám, ne qıla bermese. Seniń de mine tamashagóyleriń bar. Sen toylarǵa barsań, ornıń tórde. Seni hámme sıylaydı. Seniń de tamashagóyleriń kóp ǵoy. Tuwrı emes pe? Endi aytıp atırman da, endi sonnan keyin Bahadır menen teńlestire bermey-aq qoy dep atırman ǵoy. Kelip-kelip Bahadır menen teńlestireseń ba deymen da. Qaraqalpaqtı kóp maqtama kózinshe degen jer usı eken de, ya. Sen kózinshe qur maqtappız da. Sol artıńnan sıbırlap qoya bergen eken. Qoy, onıń ornına koncert dawam ettireyik, ya. Dawam ettireyik, onda Bahadır degenler menen teńlestire bermey-aq qoysa. Bileseń ǵoy, toylarda ele shıǵa almay qatıp otırsın, aǵap qoydı. Aqıbetlerim bar. Marhamat, endi ortamızǵa óziniń mine jaslar, ásirese mine jaslar mınanday qosıqlar deydi. Oylamadıń, sen meni oylamadıń dep júredi. Ox, áne, áne, áne. Ne degen qosıq. Sol qosıqtı esitken bar ma? Bar ma? He, mine, mine, jaslardan bar, mine, mine. Bar. Ortamızǵa jas talant iyesi Baburbek Arapbaev! Men seni hám yaqshı kóremen. Bábirbek Arapbaev, shapalaq! Shapalaq! Raxmet, saw bolıń. Raxmet. Salamat bolıń. Joralarıńa gáp joq, joralarıńa gáp joq. Gitar shertip turadı eken qaptalında. Молодец, joralarıńa gáp joq. Raxmet. Raxmet, saw bolıń. Saw bol. Raxmet. Gáp joq saǵan, gáp joq. Gáp bolǵanda turǵızıp aytatın edik. Gáp joq, kórdiń be? Gáp bolǵanda aytatın edik qoy endi. Joraları zor eken, e? Joraları, kórdiń be? Qaptalında gitar shertip, minekey. Joraları qasında. Seniń joralarıń, seniń joralarıń qanday? Meniń joralarım meń shertpese gitar sherte almaydı olar. Ha? Sonday ma? Awa. Aw, endi jańa sen kúniń menen dep pańqıldap mine tursań ǵoy, óytip atpan, búytip. Aw, endi maqtanatınday bar ǵoy endi, Baqa, endi. Ne qıldıń maqtanatınday? Endi ótkende Tashkentke bardıq ǵoy endi QBZ ǵa. Qonaqlar hám ziyreklerge bardıq. Barıp bir ózim dań-dań ayttım, zal kúlip, молодец, Baqa dep jańa netip atır ǵoy bári. Kim, sen bir óziń bardıń ba? Bir ózim ǵoy, shashıp tasladım ǵoy kádimgidey. Mınań bir ózi shashtı ma? Bir ózim shashıp tasladım men endi. Bir ózim shashıp, adamlar shapalaq urıp, молодец, Baqa dep súwretke túsip jańaǵılar. Áne, áne, áne. Kórdiń be? Kórdiń. He? Yaǵaw, sen sonda bir óziń barıp qırdıń ba? Bir ózim bardım. Birinshi orındı aldıń. Birinshi orın, kuboktı uslap dep qayttım. Bir óziń alıp qayttıń. Bir ózim alıp qayttım. Sóytip, sóytip ne qıldıń? Sóytip. Aw. Bir óziń barıp ne qıldıń sóytip, sonı aytsa. Bir óziń bardıń ǵoy. Bir óziń bardıń. Ya, awa, bir ózim bardım. Ne qıldıń, sonı aytshı. Ne qıldıń? Ayt, ayt, ne qıldıń? Bir óziń bardıń sóytip? Ya, bir ózim. Anaw bir rette baratqan gezde sizler poezd benen ketip qaldıńız, men qalıp qoydım ǵoy. Keyin izińizden bir ózim bardım ǵoy, sonı aytıp atırman ǵoy, qızıq boldı da sol poezddaǵı. Sen bir óziń, ya, bir óziń. O, bir ózim bardım ǵoy. Sen shıqqan gezde bizler zalda otırdıq ǵoy. Zalda. Baqa, Baqa. Sen esitpegennen keyin qaptalına kelip turdıq ǵoy. Awa, baslanbay turǵan waqıtta, awa, sizler otırdıńız ǵoy. Sen esitpegen, qaptalına kelip turdıq ǵoy sen qasında. Men baqırdım ǵoy, Baqa dep, kórmediń be meni? Ya, ya, ya. Men bar edim sol jerde. Qasında tur. Dep turdım ǵoy men. Awa, awa. Oy, oy. Aldırıp jibereyin be turǵan jerinde? Yaq, yaq. Jabıp jibereyin be? Sen búgin neshelerde bosaysań, aytshı, mına koncertte neshede bosaysań? 1 saat, 1,5 saattan. 1 saattan ba? Sen onda qatınıńa zvonok et házir. Men búgin qayta almayman dep aytshı. Yoq, yoq. Ayta ber, ayta ber, hesh nesi joq. Óziń qatınıń nomerin bershi maǵan. Ya, ya, yoq. Men zvonok aytayın, Baqa biziń úyde bolatın boldı búginnen baslap. Áy. Yoq, yoq-aw. Brat, az zvonok et, sol bir hápteden keyin baratın shıǵarman-aw dep qoya ber. Dım qattı nervqa tiyip júrseń usı. Yoq, yoq, házil ǵoy, házil. Áziz, bizler hám koncert bereyikshi ózlerimiz. Koncert bereyikshi ózlerimiz. Mına jerde berip kóreyik. Keshe chempion, ya, o jerde emes, mına jerlerde bereyik. Sór qolay ma? Ya, mına jer boslaw. Mine, gipsokardon menen. Ya, ana jer tesik, abaylań. Ya, mine. Ózlerimiz keshe chempion bolıp kelgen balalar. E, awa, sóyteyik te, ózimiz bereyik te. Ya, keshe jaqında chempion bolıp qayttıq, bizlerdi qutlıqlasańız boladı. Qurı chempion emes, chempionlardıń chempionı bolıp qayttıq dep aytayın. Áne, sonday boladı. Qayttıq, o, sóytip aytsa. E, qaytqan ekenbiz ǵoy. Qayttıq. Sen qalıp qoydıń ba deymen ana jaqta. Endi kópshilikke ol chempion bolıp kelgenimiz qızıq bolıp turǵan joq kópshilikke. Kópshiliktiń qızıqıp turǵan sorawı, 30 million ne qıldıńız? E, uyıqlay almay qaldıq ǵoy. Aw, sonday dep keledi. Aw, Bahadır, oń bolsın. 30 million ne qıldıńız deydi. E, qanday qıldıq? 30 milliondı alatın boldıq. Sóytip, esaplap qarasam, hámmege teńdey bólip beretin boldıq komandaǵa. Awa, ayt, awa. Hámmege teńdey bólip beretin boldıq. Esaplap qarasam, meniń ózime, личный ózime 30 million tuwrı kelip turıptı. Qalǵanın ózińiz ala beriń. Toqta, ne qıldı? 30 million. Yaqshı, yaqshı, yaqshı. 30 milliondı bólemiz de, hámmege bólemiz. Meniń ózime 30 million tuwrı kelip turıptı, qalǵanın ózińiz ala beriń. Boldı, yaqshı, 30 million mınanıki, davay, ekewimiz bólisip alayıq. Tak, 30 milliondı ózi alǵan bolsa, tak, qalǵanı bizlerge, tak. Túsinbey qaldım. Qara, meniń sawatım jetpey atır. Qansha qaldı bizlerge? Túsinbey qaldım, sonda 30 million. Baqa, óytip qaramań, sizlerdiń bir tıyınıńız kerek emes лишний. Ózińiz ala beriń. 30 men. Ya, toqtap tur, mına qarasa, 30 million. Yaq, mınanday, yaqshı, mınanday qılayıq. Sol 30 million almay-aq qoyayıqshı. 30 millionǵa koncert bereyik. 30 millionǵa? 30 million ózim rasxodqa shıǵaraman, koncert bereyik, ózlerimizdiń koncert. Sóytip? Koncert где-то bir jaqınlarda berip qalamız. Bere bereyik pe? Uyalıp. Negizi qurı stulshikke berip qaytpayıq degen ǵoy. Kelisip alayıq. He. Koncerttiń atın haqıyqıy qaraqalpaqsha at qoyayıq. Mınaw ne, jıl xit degen, xit degen ne ol? Xit degen negizi orıssha sóz. Orıssha sóz? Biz milliy sózlerden paydalanıp bir qaraqalpaqsha qoyayıq. Koncerttiń atın qaraqalpaqsha qoyayıq. Qaraqalpaqsha qoyayıq. Mısal ushın qanday? Qanday? Suwdıń astında qamıs. Aw. Yaq, ol qalay bolmaydı? Suwdıń astında qamıs koncertimizge mirát etemiz. Yaq, bolmaydı, bolmaydı. Arbanıń artqı dóńgelegi, yaq, kelispeydi. Arbanıń artqı, yaq, ol hám kelispeydi. Uzın bolıp ketedi, uzın. Mınanday. Qanday? Ata-babamızdan kiyatqan sóz túbiretki dep qoyayıq. Túbiretki. Túbiretki. Ol mánisi ne, mánisi, mánisi ne ol, mánisi ne ol? Mánisi túbiretki otırıp kóresen degen mánisi ǵoy endi. Yaq-aw, ol túbiretki degen ózi orıssha ǵoy. Tóbiretka degenniń ózi orıssha ǵoy. E, sonday ma? Awa. Ata-babamız orısshanı jaqsı biledi eken-aw, ya? Burınnan sonday qıldı. Xit degen hám, xit degen hám ol orıs, basqasha shet eldiń sózi emes. E? Qaraqalpaqsha sóz ol degen. Qanday? Mına jıl xitları, qosıqshılar toyǵa barıp, bir jerge barıp qosıq ayta ma? Al. Adamlar xit dep baqıradı. Xit deydi, sonnan keyin alıp keldi. Qiw dese boldı. Qiw degen. Onda bizde mınadayǵa shesh. Jıl jigitleri degen. Jıl jigitleri. Boladı, ya? Jıl jigiti deseń hám boladı. Jigitim. Jıl jigittiń jigiti deseń hám boladı, ya? Yaqshı, ol koncertti sheshemiz. Mına qara. Onı sheship alamız. Keyin biz utqannan keyin kóp jer shaqırdı negizi. Yoq ǵo. Biz barmadıq. Ne ushın barmadıq? Ne ushın? Biz barmadıq. Bizlerdi Million shaqırdı. Awa, Million. Kelip bizler menen birge oynań dedi, barmadıq. Barmadıq. Bravo shaqırdı, barmadıq. Dizayn shaqırdı, barmadıq. Gorodel shaqırdı, barmadıq. E, nege? Gorodelge sen barmaǵan shıǵarsań da, men bardım. Sen barmaǵan shıǵarsań, men bardım. E, sen bardıń ba? Bardım. E, áytewir, mına qońsı kamerada dawısıń esitile beredi da. Rasul qayda? A? Rasul qayda? Rasul sol Gorodelde qaldı ǵoy. Jibermedi me ele? Ya, mınanday qılayıq. Koncert bereyikshi, ras. Qaytıp beremiz al. Men hámme xalıq aytadı da bizlerge, Bravo, millionday bolıp, nege koncert bermeysiz deydi, ras. Aha. Koncert bereyik. Onda endi usıdan keyin сразу berip jibersek bolmaydı, ya? Сразу. Yoq, bolmaydı, bolmaydı. Qaytpay turıp, ya? Awa, ya, bir shıǵarıp kirsin be, bir shıǵıp kirsin. Ya, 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 sigaret pigaret shegip qaytsın ba? Awa, ya, bir 20 kúndey, ya, 20 kúnnen, bir aydan keyin bere qoyayıq. Biraq onı ana 30 million jetpeydi al, Quday. Bir qarız alıp pa, kredit alıp pa, bir zat bereyik. Onda kredit alıp bereyik, ana 30 million qasına qosayıq. Aha, qanday? Kredit alıp pa? 30 millionnıń qasına qosıp, bir kredit alayıq. O, qanday kredit, qanday? Mısal ushın, ótken jılı bir jaqsı kreditler shıqtı ǵoy endi. Awa, awa. Ana 8 procentlik jeńillestirilgen, qanday dedi? Mal kredit. Óziń mal. Sonday kredit bar ózi, bar, mal, sonday. Sonday mal. Mal emes, ol jeńillestirilgen, культурный sózi bar onıń. Qanday? Sonday jeńillestirilgen, imkaniyatlı degen. Aha. Endi sol kredit shıqqan waqıtta men mına bankige, bankirlerge jáne bir usınıs kelip turıptı. Usınıs qanday? Ayt, ayt, házir ayt. Kredittiń túrleri de. Aha. Mısal ushın, ala ber, bererseń da degen. Kredit shıǵıw kerek, ya? Sonday, ala ber, bererseń da degen kredit shıqsa qanday boladı? Zor, jaqsı, adamlar hámme aladı. Zor boladı, ya? Alsın, bererseń da. Mınanday, mınanday. Ne, aramızda 20 million júrmey ma degendey, ya? Bermey-aq qoyshı degen, ya? Ya, sonday shıǵarıw kerek ta. Qanday? Sonday shıǵarıw kerek. Ala berseń, bereseń be, bermeyseń be, kórerseń de degen bir kredit shıǵarıw kerek ta. Óytip aytpawıń kerek edi. He? Házir mına jerdegiler bári shıǵıp ketedi házir. Kredit alıwǵa. Barıp qaytayıqshı dep, awa. Mınanday boldı da. Ya, ol jańa mal krediti, mal krediti men aldım. Há? Ulıwma bolmaydı eken al. E, nege? Ol qońsılardıń malı menen súwretke túsip, oy-bow, azap. Oy, oy. Endi mınanday qılıw kerek ta, ana kepil, kepil bar ǵoy, Kepil taw deydi ǵoy. E. Kepilge sol banktiń ózin kepil qılıw kerek ta. Sen tóley almasań, bank tóleydi. E, ana bankten alıp, ana bankti kepil qılıw kerek ta. Чёткий boladı. O, tólemey qalasań, anaw tóleydi. Ol hám jaqsı pikir. Sol, ekewimiz jumıslayıq, júr. Где-то bir 30 kúnlerden kórisemiz al, aytıp qoyayın. Ya, wáde bere bereyin ba? Bere ber. Wáde bere bereyin. Bere ber. Wáde bere beriń, jigit hám aytadı hám qaytadı degen ǵoy. Biz de qaytayıq onda, júr. Boldı, júr. Jańa oylasayıq, Aziz, boldı. Qoy, ózińdi bas. Qaytqım kelmey tur házir. Ya, mına Aziz aǵanı, Aziz aǵanı kórsem men, Aziz aǵa, mınaw nege mına shashıńız túsip qalǵan? Nege mańlayıńız ashılıp qalǵan? Mańlayı ashılǵan Aziz degen sen be? Oy, oy. Nege onday shash túsip qalǵan mınaw? Endi ol shashtıń túsiwi óziniń sebebi bar. Men kóp oylanaman da, sonıń ushın túsedi da ol. Oylan. Ne dep oylanasań? Nege oylanasań? Sol shashım nege túsip atqan eken dep kóp oylanaman da men. Sodan boladı. Bolmasa endi negizi quram-quram túspeydi. Ha. Az-maz sport penen заниматься etkennen keyin hám. A, sol. Kóremen, kóbinese bas kiyimsiz júresiz. Nege, tońbay ma basıń bir hesh? Tońbay ma? Tońbaydı ǵo. Nege? Sportsmen qalay tońadı ol? Sportsmen? Sport penen shuǵıllanamız ǵo. Haw, qaysı sport túri? Gúres penen. Gúres penen shuǵıllanaman. Gúresistpen men. Gúresist. Gúresist. Oybay, mańlayıń qurttı-aw. Gúresist demeydi onı. He. Борец deydi. He, борецist. Борецist? Vay, vay, борецist. Ne, борецist al, борец, борец, борец dese, awa. Uqsamay turman, ya? Uqsamaydı sen, ulıwma. Endi ne? Uqsadı ma? Короче, mınanday bolatın edi, kóp bolatın edi. Mına talpaǵa talpa tóbelesemiz ǵo. Oy, bir waqıt talpaǵa talpa tóbelesip atqan waqıtta talpanıń arasına kirip ketip, прыгать urıp, ar jaǵına shıǵıp kete beretin edim ǵo men. Oy, oy. Deneden kórinip tur, deneden kórinip tur, gáp joq. Arttan kór. Boladı, boladı, boladı. Al, endi házir ne, házir, házir, házir ne? Endi keyingi waqıtta úylengendiki ma, sol talpań arasına kirip ketip shıqqım kelmey qala beredi ǵo. Endi sonday bolıp turıptı. Jas mine durıs ǵoy. Júr, yaqshı, koncertke tayarlanayıq, erte, júr. Men tartıp áketpeseń ketpeymen al. Ne sol? Quda qálese bir aydan keyin kórisemiz al. Raxmet. Turan komandasına bir shapalaq urıp qoyamız. Saw bolıń. Aziz Nazarov negizi Turan komandasınıń veteran aǵzası ol. Odan keyin izin basqan Dástan kóp basıp jiberdi ma? Hámme aytadı qobızda, qashan ketedi mınaw, qashan ketedi dep. Raxmet, ázizler, bir qol shapalaq uramız, ázizler, chempionlar chempionlarına. Raxmet. Raxmet. Marhamat, olay bolsa, endi koncert baǵdarlamamızdı dawam ettiremiz. Endi ortamızǵa Dáwran Abdimov, marhamat. Ájayıp sazlı sáwbetler menen. Búgin koncertimizdiń miymanı. Jawlap alǵan ba hár kúlgeni, ózi sonday bola ma sezim degeni? Kúnnen-kún ózgerer saǵan degen sezim, tek seni deydi júregim. Kózleriń erkelep, quwanasań kúlip, meniń súygen perishtem. Janama, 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 júregińnen dep janama, janım. Sınama, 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 mendey ashıǵıńdı sınama, janım. Janama, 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 júregińnen dep janama, janım. Sınama, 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 mendey ashıǵıńdı sınama. Aqlım hayranda, túsin almay, burın bolǵan ba sende bulay? Kúnnen-kún ózgerer saǵan degen sezim, tek seni deydi júregim. Kózleriń erkelep, quwanasań kúlip, meniń súygen perishtem. Janama, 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 júregińnen dep janama, janım. Sınama, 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 mendey ashıǵıńdı sınama, janım. Janama, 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 júregińnen dep janama, janım. Sınama, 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 mendey ashıǵıńdı sınama. Janama, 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 sınama, sınama, sınama. Dáwran Abdimov. Janama, janama. Elektrik jigit pa dedim negizi. Jana ma, janbay ma? Ya? Álbette. Raxmet. Raxmet. Endi men bir nárseni atap ótkim kelip turıptı. Házir mına koncertti kim shólkemlestirdi, kimler járdem berdi, sonı aytıp óteyik házir. Aytıp óteyik, aytıp óteyik, aytıp óteyik. Aytıp óteyik. Aytpasań, házir degen adamlar dım asıǵıs. Awa. Usını menen koncertimizdi juwmaqlaymız dep qılıp deseń, joq, adamlar qaytıp ketedi. So, men de hayran qalaman ǵoy, mınadan, máselen, kirgen waqıtta biziń xalıq bir asıǵadı, shıqqan waqıtta bir asıǵadı da. Mına ana kishkentay qapıǵa mınanıń bári birden sıyıp shıǵıp ketedi ǵoy al. Hayran qalasań ǵoy. 15 minutta kirip bolsa, 4,5 minutta shıǵıp ketedi. So, hayran, qattı asıǵıs. Asıǵıs ta adam. Sonıń ushın házir aytıp alayıq. Awa. Búgingi mine usınday koncertimizdi shólkemlestiriwde járdem bergen, mine, Qaraqalpaqstan Respublikası Mádeniyat ministrligine óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Sonıń menen bir qatarda Ózbekkoncert mámleketlik birlespesi Qaraqalpaqstan Respublikası bólimine hám de Berdaq atındaǵı akademiyalıq muzıkalı teatr jámáátine minnetdarshılıq bildiremiz. Sonıń menen bir qatarda prodyuser Berdaq Qálibekovke minnetdarshılıq bildiremiz. Shapalaq uramız, ázizler, bir. Hám de ortada kitte bir dem alıp al degen ǵoy. Hám de marhamat, administrator Maqsud Jundullaevqa mine bir shapalaqlar uramız, ázizler. Raxmet. Sonıń menen bir qatarda, mine, búgingi ses operatorları, yaǵnıy, mine, Dáwran Ábdi, mine, Abbaz aǵalarımız, Sayıp aǵalarımız hám de, mine, usı ekranlardı jiberip, kúniń menen kúyip-pisip atırǵan usı jerde Timur Sultanmuratov atlı, mine. Xojeliniń jigiti. Awa. Mına jaqta tanıslar bar uqsaydı, bir qıshqırdı ǵoy bala. Xojeliniń jigiti keshe qaysı nominaciyanı aldı keshegide? Xoshamette jıldıń eń belsendi klipmekeri nominaciyası menen sıylıqlandı. Xojeliniń jigiti, minekey. Awa. Hám de bizlerge usı koncertte informaciyalıq qáwenderlerimiz, mine, búgingi tuwrıdan tuwrı efir qılıp atırǵan ATV telekanalına bir shapalaq uramız, ázizler. Sonıń menen bir qatarda ETV hám de Jaslar TV telekanallarına óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz, ázizler. Hámme aytılıp ótken aǵalarımızǵa qol shapalaqlar uramız. Áne. Usınıń bárin aytıp bolaman degenshe, bular joq, ekewimiz qaladı endi mına jerde keyin. Awa da. Sol. Mına koncerttiń rejissyorı kim boldı? Ya? Koncerttiń rejissyorı. Qoy tur, qoy tur, asıqpa, asıqpa. Asıqpay aytayın ba? Asıqpay. Búgingi koncertimizdiń rejissyorı Bahadır Qutlımuratov! Raxmet, raxmet. Oy, bilmegendey bolıp shıǵa berseń ba? Men be? Way, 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 raxmet. Shaqırmay-aq qoyıń kerek edi, ne qıyın demey. Sonı bilmegendey bolıp shıǵıń, ana toylarda ana tilek ayt dese, ya, ya, kerek emes, dep qaladı, sonday bolıp shıǵıń kerek edi da. Sol toylarda adamlar ema qızıq ta. Toylarda birewler patırat shıǵaradı, ortaǵa shıǵıp. Ortaǵa shıǵıp tilek aytaman men deydi. Ortaǵa, o, házir, o, tilek, mikrofon menen baramız deseń, yaqshı deydi. Barıp turıp, al, tilek ayt deseń, oybay, qoyshı, qoyshı, mınaw ayta bersin, oybay, qoyshı, mınaw ayta bersin deydi. Marhamat, olay bolsa endi jáne de bize koncertimiz dawam ettireyik. Kóp ne sóylep turǵandı qoyayıq. Endi mine jáne de qosıqshılardıń bárin bir shetten shaqırayıq. Awa da. Maǵan ba? Raxmet. Ow. Assalawma áleykum. Baqa, baqa, balpaq, basın degen jalpaq. Haw? He? Assalawma áleykum, aǵa. Assalawma áleykum. Wa áleykum. Qalay qalmas? Mine. Shıqsaq bola ma? E, bul shıǵıp kete beriń bılay. Mınadan shıǵıp ketesiz. Aǵa, aytıp jiberiń de, mınadan shıǵıp ketedi. Bul jaqtan shıǵıp ketesiz. O jaqqa emes, mına jaqqa shıqsaq bola ma? Yoq, mına jaqtan shıǵıp ketsem boladı, durıs, mına adamlardıń arasınan dep. Dep tuwrı shıǵıp keteseńiz boladı. Exit dep jazıp qoyıptı. Sol jerden. Saxnaǵa shıǵıp qosıq aytsam bola ma dep ruxsat sorayman. He, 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 he. Boladı. Haw, haw, haw. Boladı, boladı, boladı. Xit, xit qosıq bar ma, aǵa? Mine, meniń túrim xit ǵoy, mine, shapatlap atır ǵoy. Xit. Xit qosıǵıńız bar ma? Bar, kóp ǵoy. Любой biledi. Sorap kór, любой biledi. Bar. Xit ǵoy. Endi, aǵa, házir ol siziń qosıǵıńız xit bolıp atqan joq, rasın aytayın. Qapa bolmaysız. Наглый betke ayttı ǵoy. Yaq, siz házir ne xit bolıp atqanın bilesiz ba? Siziń Qazaqstannan kelgenińiz xit bolıp atırıptı. O. O, Miran keldi ma, Miran keldi ma dep jańaǵı. Iya, iya. Álbette, bul házil. Házil, házil, házil. Mine, aǵamız benen házillese beremiz. Mine, bir aytayın, ózińizshe. Bizler menen teń jaslar biledi. Sol DJ Mirandı bizler kishkentay waqtımızda baslap esittik. Qaysı qosıqtı bileseń be? Eń xit. Kóp kún boldı, bir kórmedim seni men. Áne, áne. Sol qosıq ketiwden biz jetinshi, segizinshi, toǵızınshı klasspız. Bir klastan jartısınıń bári polnıy sol qosıq aylandırıp qoyıp jiberemiz, betti óshirip jiberemiz, bále sóyleymiz. Oy, oy, esikti mınanday tartıp turıp dese. Ey, sen svetti jaǵıp óshirip turatın ediń sol waqıtta, bileseń be? Qarańǵıda kórinbeyseń ǵoy dep turatın ediń. Mına waqıtta budan beter urod edi, bir qız qaramaytın edi. Men sulıwlaw edim, men vals oynaytın edim. Ey, ey, endi vals, endi vals oynaǵanda, mına ortada oynaysız ǵoy, mekteptiń waqtında oynaysız ǵoy. Ortada oynasań dep turadı tek. Dep turadı. Balalar dep tura beredi, onsha emes balalar. Mınaǵan uqsaǵan. Sóytip aldınan bir qız keledi, bir qız kelgen waqtında dep ketip. Dep anaw qaytıp keledi. Marhamat. Sol waqıtlar aǵamızdıń qosıqları xit edi deymen da. Rasın aytayın, mine, házir mine kózinshe maqtaǵan emes. Endi qaraqalpaqta repti, birinshi qaraqalpaqqa repti alıp kelgen, minekey, Miranbek Abdullaev. Bir shapalaq urıp qoyayıq. Tuwrı ma? Tuwrı emes pe? Olay bolsa, marhamat, Qaraqalpaqstanǵa xızmet kórsetken artist DJ Miran! Marhamat! Shapalaq! Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Sizler ushın taza qosıǵımız «Ты и я». Ótirik bolsa da shapatlap baqırayıq endi. Bir, eki, úsh! С тобою вместе я и ты. Свела с ума, да, девочка моей мечты. Я буду рядом, тепло с тобой. Пленила взглядом, захватила разум мой. Твои светлые глаза погубили пацана. Что построил, то сломал, нет путей назад. В сердце ты моя мадам, никому и никогда, ни за что я не отдам. Да-да-да. Ты и я, здесь только ты и я. Мы и я, помни Jetkispey atırıptı, qızlar, jigitler. Ey! В этом городе погасли огни, и теперь мы остались одни. Поверь мне, дай руку, и ты увидишь, как мы взлетим среди серой рутины. Масса людей, это невыносимо. Я сильно люблю тебя, милая. Отныне правит любовь моим миром. Ты посмотри, как включаются звёзды на небе. Сегодня они светят для нас, пока солнце погасло при свете луны. Ты так прекрасна, и краски, и краски становятся ярче. К чёрту все маски, с тобой без опаски. Могу быть собой, это так клёво, это так классно. Надеюсь, что всё это не напрасно. Ты и я, здесь только ты и я. Мы инь и янь, помни, ты моя, моя, моя. Ты и я, здесь только ты и я. Мы инь и янь, помни, ты моя, моя, моя. Raxmet. DJ Miran, shapalaq! Jigittiń gúli. Gúl, kostyumleri gúllep ketken уже. Saǵınǵanda boldı. Saxnanı saǵınǵanda gúllep ketken gúl. Jigittiń gúli. Kógerip ketken de? Ha? Kostyumleri gúllep, minekey. Mashina bolıp. Endi mine, usınday estrada kórdiń be, jańa gúllengen kostyum? Awa. Erteń mına bala úyine baradı, men mına gúli bar kostyum kiygim kelip tur dep. Awa, sóytedi bular. Endi ol jarasatın adamǵa jarasadı da, ol saǵan usaǵan jaraspaydı maǵan. Raxmet. Endi kúniń menen aytıp atırmız, jıldıń xitları, jıldıń xitları dep aytıp atırmız ǵoy. Awa. Endi kelip atqan tamashagóylerden hám bir sorap kóreyik endi. Bularda da pikir bar, bularda da pikir bildirsin, tuwrı emes pe? Awa, awa. Birinshi bolıp náwbette tamashagóylerdiń pikiri. Jıldıń xitı sizler ushın qaysı qosıq? 2020-jıl. Ya? Árepbay Allaniyazov. Árepbay, qanday qosıq ayttı ol? Qanday, tek massań ba? Sen maǵan massań, men saǵan mas emespen. Men saǵan anıq mas emespen, úylenip qoydım. Kórgen jerde, áytewir, kim bolsa boldı, úylendim, úylendim, maqtan. Nesine maqtanasań ol? Úylenip maqtanatın zat pa de? Ey, úylenedi, ey, sen házir sen maqtanıp júrseń sen. Onıń nesine maqtanasań deymen de sen. Yaqshı, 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 yaqshı. Boldı, yaqshı. Olay bolsa, marhamat, siz atap ótkendey, 2020-jıl, jıl xitları. Ortamızǵa Árepbay Allaniyazov, «Sen maǵan massań». Shapalaq! Assalawma áleykum. Qáne birgelikte. Hey! Hey! Qáne, bu jaqtaǵılar. Dawıslarıńız esitilmedi, qáne. Qáne, bu táreptegiler. Hey! Raxmet. Keń sháhárde bir gózzal bar, hesh teńi joq erke dilbar. Gápler atsań sol gózzalǵa, bahanalar tapsa tabar. Sen meniń júregimdi iyelep alǵan, sen maǵan massań, sen maǵan massań. Qap-qara kózler, aytıldı sózler, júregińdi ashsań, júregińdi. Sen meniń júregimdi Shapalaqlar! Oh, áne. Oho, aǵayin-tuwısqanlar gúl ákelgen. Bir shapalaq uramız, mine, gúller. Oy, oy, kartinkada, oy, oy, men albırap qaldım ǵoy, shapalaq. Raxmet, ey. Raxmet. Massań yaman-yaman ketti me dedim, ya? Massań yaman ketti, biraq. Súwretler mına jaqta shıqtı. Raxmet. Ya? Jup bolsın. Oh. Oh. Raxmet, saw bolıń. E, bul qudalıqta júripsiz be, bul ne bolıp ketti mınaw? Ha, tómenge túseme. Koncert. Dayılardıń atınan. Saw bolıń. Koncert, koncert ol, mınaw jup bolsın. Árepbay aǵa, ıqlasbentlerińiz aytıp atır, jup bolsın dep atır. Sol ıqlasbentlerimiz usı áziz xalqımız ushın azannan keshke deyin yaman, yaman. Qansha waqıt Shapalaqlar. Raxmet. Árepbay Allaniyazovqa shapalaqlar bolsın! Raxmet. Raxmet. Raxmet, saw bolıń, Árep aǵa. Aman bolıń. Raxmet, bárińizdi jaqsı kóremen. Íqlasbentler bunnan da kóbeye beriń. Raxmet. Ne qılıp júr deymen de? Ne qılıp júr tómenge túsip? Qaydam? Ha? Alǵa Árepbay bir qosıq xit boldı degenge júdá. Jup bolsın dep edi. Ketti ortaǵa túsip alıp. O taǵı bir xit qosıq shıǵarsa dalaǵa shıǵıp aytatın shıǵar ǵoy. Yoq, men de túsinbey qaldım. Esitilmey atır dep baqırıp atır ma? Endi esitilmey atır deydi. Qatlı-qatlı baqırıp atqan shıǵar endi, qaydım men. Endi durıs ǵoy, endi mına jasta esitpey me, ańdep keledi ǵoy уже. Tábiyiy zat ǵoy, mına jasta esitpewi durıs ǵoy endi. Álbette. Házil. Álbette, házil, ázizler. Ilayım, sol estradamızdıń barlıq qosıqshılarınıń usınday xit bola bergen hámmesiniń qosıǵı. Sizlerdiń júrek tórlerińizde orın alatuǵın usınday xit qosıqlardı shıǵarıwdan sharshamasın deymiz usı qosıqlarımız. Sizlerdey tamashagóylerimiz kóp bolǵay hámme. Kóp bolǵay, awa. Marhamat, endi ortamızǵa jas talant iyesi. Jas talant iyesi. Bir Dáme, Dáme dep baqırıp júrip edi. Awa. Keshe shıqtı, xarakteri jaqsı qız dep. Xosh. Awa. Aw, klipin kórdiń be, xarakteri jaqsı qız dedi. O qız túk mensiyin dep turǵan joq, bul xarakteri jaqsı qız dep júr artınan. Ortamızǵa Jumabek Reymov! Marhamat! Shapalaq! Assalawma áleykum! Xosh kelipsizler. Qollap-quwatlap turamız, ey! Xarakteri jaqsı qız, xarakteri, xarakteri jaqsı qız. Xarakteri jaqsı qız, xarakteri, xarakteri, xarakteri. Saz kewlim, saz sherttim, naz júris, naz qıldıń. Jaz maǵan, jaz juwap. Xarakteri zor senseń. Dúnyada kóp gózzal jananlar, biri sulıw, biri erketay. Qaysı biri maǵan jarasar? Xarakteri zor senseń. Oho. Xarakteri jaqsı qız, xarakteri, xarakteri jaqsı qız. Xarakteri jaqsı qız, xarakteri, xarakteri, xarakteri. Qáne, xarakteri jaqsı qızlar bar ma? Dawıslarıńız esitilmey atır. Raxmet. Uzın shash, kerme qas, mendey bas erke jas. Súygenim, kúygenim, xarakteri zor senseń. Dúnyada kóp gózzal jananlar, biri sulıw, biri erketay. Qaysı biri maǵan jarasar? Xarakteri zor senseń. Oho. Xarakteri jaqsı qız, xarakteri, xarakteri jaqsı qız. Xarakteri jaqsı qız, xarakteri, xarakteri, xarakteri. Xarakteri zor senseń. Raxmet. Raxmet. Bermenge. Patsan, bermenge. Shıq mıyaqqa. Bermenge, bermenge. Xarakteri, anaw, mınaw. Ne ol? Usındaylarǵa kúshim jetedi bolǵan. Bolǵan usındaylar. Ew, Dáme, anaw. Ne qosıq mınaw? Ne qosıq mınaw? Ne qosıq mınaw? Xarakteri jaqsı qız. Kórdik klipińdi. Ana qız mensineyin dep júrgen joq, sol xarakteriń kórsetip. Sen o klipke onı túsirmewiń kerek edi. Biziń qatındı túsiriwiń kerek edi da. Áne xarakter degen áne. Vay, vay. Ele úylenbegen-aw, jas ele. Úylenbegen. Úylenip al sen birinshi, úylenip al. Kóreseń xarakteriniń túrli-túrisin. Úylengennen keyin, vay, vay. Mańlayıń ashılıp, ana xarakterdiń túrli-túrisin kórsetedi saǵan. Aw, he, he, onshama. Onshama kúyip-pisip, keshe emes pe úylengen, ózi bir jıl boldı ǵoy. Уже xarakterin kórsetip basladı ma? Tórt-bes túrli xarakteri bar eken, al aytayın. Raxmet, sen bara ber, bara ber, bir bara ber, bara ber. Raxmet. Raxmet. Shapalaq urıp qoyıń. Kórgen jerińizde shapalaq urıń soǵan. Kórgen jerińizde shapalaq ura beriń. Ya, durıslap ayta almay, xarakteri jaqsı qız. Bizler hám basta júrdik, xarakteri dep, keyin xarakteri, xarakteri. Уже baslandı ma? Ha? Kóziń keyninen ashıladı eken ǵo. Oy, o. Ey, sen hám júdá bir qatıńnan qorqasań ǵo sen. Men qorqpayman, neden qorqasań? Qorqasań. Oy, o, úyińdi sıpırıp, qazan-tabaǵıńdı juwıp berseń boldı ǵo, ne? Ana, главный, Fairyge jaqsılap salıw kerek, kópirtip, kópirtip, men saǵan úyrettim ǵoy, kópirtip, kópirtip jaqsılap shayıp, eki márte shay jibereseń suwǵa, boldı. Eki márte shay, bolmasa ana bir shayǵan waqıtta dámi shıǵıp ketedi qara shayǵa. Tayaq jeyseń qurı. O, mına zatlardı istegennen keyin qatıńnan qorqpaysań sirá, sirá qorqpaysań da. Endi men mına balaǵa dım hayranman da. He? Endi sizler hám sóytip otırǵan shıǵarsız. Men qattı qorqıp turdım mınanı qosıq aytqan waqıtta. Bir talıp qala ma eken dep, ne? Kórmediń be? Xarakteri yaqshı dep silkinip, men bir zat tutqanǵa tutıp qaldı ma eken dep janım ushıp ketedi. Yaq, endi ana klipin, jańa klipiniń ózinde ana qızdıń nervi shıǵıp atqanın kórsete almay atırıptı da. He, men qorqtım, mına mikrofondı laqtırıp jiberetin shıǵar dep edim, mına qarap. Xarakteri dep. Áne. Oy, bu. Endi kóz tiymesin, jas talant iyesi, ele de, janıp turǵan, janıp turıptı da. Janıp tur. Jiber meni dep turıptı. Úylengennen keyin óship qaladı erteń. Házir, házir jana bersinshi, bizler hám jandıq ǵo, lap, lap, lap etip keyin óshtik ǵo. Keyin, keyin baslaydı dese, ey, dúnya. Ya, keyin, keyin, keyin basqa qosıq aytadı, keyin Timur Dosjanovtıń qosıǵın aytadı. Aldandım-aw degen qosıq aytadı keyin. Áne, o biyshara, mına jaqta birew bar eken, áne. Janıp turǵan birew bar-aw, dedi ǵo. Áne, уже koncerttiń qosıǵın basladı уже. Xit dep basladı. Koncerttiń atın aytıp basladı. Álbette, endi mine házil. Durı ma? Endi ortamızǵa sonday aǵamızdı mirát eteyik, ya? Aǵamızdı mirát eteyik. Endi baǵana mine Túrkiyanı titiretti dep atır ǵo mine qosıqlar, ya? Qosıqlar. Endi bul aǵamız Dubaydı titiretip qayttı ǵo barıp. Áne. Dubaydı titiretip qayttı. Bul aǵamız endi Dubayda, Dubayda anaw bay adamlar bar ǵo dep, anaw Ferrari degen mashinalar dep minip, dep maqtanıp júrgen bolsa, bul aǵamız bardı da Ferrarige ayaǵın qoyıp turıp qosıq aytıp qayttı ǵo barıp. Mine. Ferrari mensingen joq, ayaǵın qoydı da, maǵan dedi qosıq aytıp qayttı mine. Áne. Sonday aǵamız bar bizde. Qudayǵa shúkir, bizler hám jetisip kiyatırmız áne sonday dep. Qudayǵa shúkir. Bir shapalaq uramız ortamızǵa. Endi, he, ustazımız, Ózbekstan hám Qaraqalpaqstanǵa xızmet kórsetken artist, Nihal sıylıǵınıń laureatı Maqset Ótemuratov. Marhamat! Shapalaqlar. Ózbekstan hám Qaraqalpaqstanǵa xızmet kórsetken artist Maqset Ótemuratov. Yaqshı. Boldı, boldı, yaqshı, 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 yaqshı. Yaqshı, yaqshı dedim ǵoy, yaqshı, yaqshı. Boldı, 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 yaqshı. Yaqshı, yaqshı. Yaq, boldı, yaqshı, yaqshı. Boldı, boldı, Baxa, koncert juwmaqlań dep atır. Kim o? Koncert juwmaqlań, tez, tez. Amanlıq pa, kim? Tez, tez, tez. Biziń qatın aytıp atır, juwmaqla, boldı, qayt dep. Qayt, úyge qayt dep atır. Qızıq emes koncert, koncert. Qoy, onda házildi qoy. Endi mine tamashagóyge jáne bir mártebe aytayıq. Búgingi mine usı koncertte jáne bir márte aytıp, atap ótiwimiz tiyis. Mine ATV telekanalınıń tuwrıdan-tuwrı efir, tuwrı ma? Awa, tuwrıdan-tuwrı. Búgin mına artlarımızdan túsip turǵan, awa, mına usı svetler, shıraqlar, minekey, minekey, aldıńızda ekewi tur, mına jaqta turıptı, minekey. Mine, mine, usı shıraqlar, mine, mine. Búgin mine xızmette jáne de LED shou jigitleri, ázizler, mine, siziń jaqsı kúnlerińizde xızmette. Awa, LED shou. Húrmetli tamashagóyler, húrmetli áziz miymanlar, búgingi mine usı koncert baǵdarlamamız az ǵana bolsa da sizlerge unaǵan bolsa, az ǵana bolsa da kewil keypiyatıńızdı kótergen bolsaq, biz júdá quwanıshlımız. Ya? Keshirim soraymız. Keshirim soraymız. A, oybay, jáne aljasıp kettim, yaqshı, yaqshı. Biz júdá quwanıshlımız. Elimizden usı mına koronavirus bálesi ketip, mına apalarımız, mına aǵalarımız bir-birimizdi maskanı alıp bir tanıǵanday bolıp sálemleseyikshi. Qasınan ótip ketedi, Quda. Quda qálese, maskanı alǵan waqları sizler menen ushıraymız. Dıqqatlarıńız ushın raxmet. Kóriskenshe, xosh, saw, salamat bolıń. Raxmet. Áne, áne, ketti уже, ana tóbede, ketti. Ketti. Ne, ne keldi? Baǵana gúl ne boldı? Tawsılıp qalǵan? Ar jaqta bar edi ǵo. Aqshasın al deyshi, bolmasa. Aqshanı alıp kel, хотя бы, aqshanı. Aqshanı berip jiberiń, yaqshı. Boldı. 60 mıń polnıy alıp kel, proezdge ketip qaldı degen joq. Minekey, kópten kútilgen jıl xitları gala koncertimiz júdá joqarı keypiyatta ótti. Búgin aqırǵı seansı boldı. Bul koncerttiń júdá qızıq bolıp ótti dep arqayın ayta alamız. Bul koncerttiń qızıq bolıp ótiwine usı eki insan, kóp úlesi bar usı eki insannıń. Al, Bahadır aǵalar dep aytayın. Eki aǵamızdıń atı da Bahadır. Búgingi koncertke qalay baslandı, qalay juwmaǵına jetti, barlıǵın bizler menen bir bólisseńiz. Házir tikkeley efir ketip atırıptı ATV telekanalında. Íqlasbentlerimiz benen bólisseńiz. Raxmet. Eń birinshi náwbette kelip otqan tamashagóylerge shın júregimizden minnetdarshılıq bildiremiz. Mine, ATV telekanalına raxmet. Sebebi búgin, mine, usı koncertimiz tuwrıdan-tuwrı efirge pútkil, mine, respublikamızdaǵı hám de sırtı mına basqa jerlerdegi, mine, bárshe-bárshe tamashagóylerimiz tikkeley kórdi. Hám de búgingi koncert zor boldı dep esaplaymız. kúndegiden góre basqasha boldı, tuwrı ma? Búgin mine kelgen tamashagóyler hám ózgeshe. Barlıq estrada qosıqshıların qollap-quwatlap turdı. Hár bir aytqan bir házillerimiz júdá bir orınlı aytıldı hám de qızıqlı boldı dep esaplaymız. Hám de bárshe-bárshege usı kelgen miymanlarǵa hám de usınday sharayat jaratıp bergen bárshe-bárshe aǵalarımızǵa shın júrekten minnetdarshılıq bildiremiz. Endi jıl xitlarına, jıl xitları degen bizler qoyǵan sebebi endi bul xit dárejesine jetkeriw, bul ıqlasbentlerimizdiń ózleri, tamashagóylerdiń ózleri sheshedi. Endi ol shın kewilden tıńlap, ózlerine unatqan qosıqların bizler saxnaǵa alıp kelip, ózlerine esittirdik, ózleri qollap-quwatlap, hámmesi kewli kóterilip ketti dep oylaymız. Álbette. Álbette, keyingi koncertlerde de sizlerdi kútip qalamız. Dıqqatlarıńız ushın raxmet aytamız. Usı jerde bir nárseni aytıp ketpekshi edim. Bizler karantin dáwiri baslanbastan aldın Baxaxa Show koncerti rejelestirilgen edi, ya? Álbette, álbette. Endi házir, minekey, koncertlerge, toylarǵa ruxsat berilip atırıptı. Usı jerde aytıp ketsek, qashanǵa dep rejelestirip otırsız? Qaldırılǵan koncert, yaǵnıy qashan boladı? Endi sol 1-aprelden sol 5-aprel aralıǵında sol koncert beriw niyetimiz bar hám de barlıq kúlkige shayda ıqlasbentlerimizdi biz Baxaxa Show jigitleri, álbette, kútip qalamız. Kútip qalamız. Keliń. Keliń. Álbette, eki bahadır aǵamızǵa kóp-kóp raxmetimizdi aytamız. Búgin júdá joqarı keypiyatta otırıp koncertimizdi tamashaladıq. Bizler menen qalıń ATV telekanalında, biz ele de jaqsı-jaqsı kórsetiwlerdi alıp barıwǵa háreket etemiz. Al házir bizlerde búgingi koncertimizde óziniń «Xarakteri jaqsı qız» qosıǵı menen qatnasqan Jumabek Reymov dostımızǵa sózdi bersek. Jumabek Reymov, búgin ózińiz ne dep ayta alasız? Búgin, minekey, xalqımız siziń qosıǵıńızdı xit dep búgin sizge koncertke shaqırıp atır. Ózińiz qay dárejede xit dep oylaysız qosıǵıńızdı? Endi onı xalqımız ózleri bahalap aladı. Endi jaqsı kútip aldı dep oylayman. Endi usı qosıǵımızdı úlken saxnada usı birinshi ret aytıwımız, usı «Xarakter» atlı qosıǵımızdı. Bizlerde keypiyat zor boldı, koncert unadı dep oylayman. Álbette, bizlerde búgingi koncert zor boldı dep oylaymız. Sebebi bizler ózlerimiz usı jerde júrip barlıǵın kórdik. Baxaxa Show jigitleri házilleri menen qatnasqan bolsa, búgin «Xarakteri jaqsı qız» sıyaqlı qosıqları menen jáne de basqa qosıqshılarımız júdá ájayıp keypiyatta koncertimizdi ótkerdi. Meniń Mine, búgingi Jıl xitları gala koncerti júdá kóterińki ruwxta tamamlandı. Zor ótkeni sonshelli, ıqlasbentlerimiz ele qaytpay júripti. Mine, búgingi gala koncertimizdiń miymanı Árepbay Allaniyazov «Sen maǵan massań» qosıǵı menen qatnastı. Mine, miymanımızdan búgingi koncert haqqında pikirlerin hám óziniń alǵan tásirleri haqqında bilip ótemiz. Marhamat. Árepbay aǵamız jaqsı. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Búgin, mine, Jıl xitları gala koncerti júdá kóterińki ruwxta ótti. Ózlerińizdiń tásirlerińiz haqqında aytıp berseńiz. Áwelem bar júdá koncert zor ótti dep aytaman. Sebebi jaslardıń óziniń bir pozitiv, bári de qollap-quwatlawları, bir ájayıp koncert boldı, bir ózgeshe koncert boldı. Qosıqshılardıń, qaraqalpaq estrada qosıqshılarınıń barlıǵı jaqsı shıqtı. Sol ıqlasbentlerimiz kóterińki ruwxta ótti dep oylayman. Mine, biz kórip gúwası boldıq. «Sen maǵan massań» qosıǵı kóplegen ıqlasbentlerdi ózine jámledi desek te boladı. Hátteki ıqlasbentlerimiz jáne jup bolsın dep siziń qosıqlarıńızdı soradı. Hám bunday waqıtta sizde qanday tásirler ózińizde payda boldı? Endi hár bir qosıqlarımız sol ıqlasbentlerimiz ushın isleymiz. Sol ne islesek hám, sol qosıq, klip islesek hám, sol ıqlasbentlerimiz ushın islegennen keyin, sol xalqımız, ıqlasbentlerimiz soraǵannan keyin, solar ushın qansha qosıq aytsaq ta az. Solardıń talabına qarap, solardıń talapların bizler bejeriwimiz kerek. Bizde wazıypamız. Raxmet. Sizde alda jáne xit qosıqlar kútemiz ba? Quda qálese, sol hárekettemiz, toqtamaymız. Ele de kóp qosıqlar dóretemiz. Raxmet, tabıslar tileymiz. Jáne búgingi Jıl xitları gala koncert 2020-mızdıń gala koncertiniń miymanı Miran Abdullaev óziniń búgingi koncert haqqında pikirlerin, tásirlerin esitemiz, ázizler. Assalawma áleykum. Búgingi koncertke ózińizdiń qaysı qosıǵıńız benen keldińiz hám ózińizdiń tásirlerińizdi aytıp ótseńiz. Men búgin saxnaǵa shıǵıp, mawqım basıldı. Saxnanı, ıqlasbentlerimdi saǵınıp kelip edim. Ózimniń minnetdarshılıǵımdı sol Ózbekkoncert jámáátine minnetdarshılıǵımdı bildiremen. Búgin usınday bir imkaniyat jaratıp berdi saxnaǵa shıǵıw. Sol, qalay dep aytsam eken, Kewlim toldı, koncert zor boldı. Tez-tezden usınday koncertler bolıp, xalqımız benen diydarlasıp tursaq, menimshe jaqsı boladı dep oylayman. Hámmege saw-salamatlıq tileymiz. Raxmet, bizde júdá koncert kóterińki ruwxta ótti. Biz sezdik, siz saxnaǵa shıqqanıńızda ıqlasbentlerdiń kewlinde júdá bir kóterińki ruwx payda boldı. Yaǵnıy sizdi ıqlasbentlerińiz saǵındı. Bul waqıtta sizde qanday tásirler payda boldı? Elege degen usı xalqımızǵa xızmet etemiz, jaqsı qosıqlardı dóretemiz degen sonday bir klapan ashıldı da. Sol kútip alıwdı kórip, men bir yoshlandım. Raxmet, sizge tabıslar tileymiz. Usınıń menen búgingi ATV telekanalında tikkeley efirde Jıl xitları 2020 koncerti bolıp ótken edi. Siz ATVnı kóriwden uzaqlaspań, bizde ele aldında bir-birinen ájayıp, bir-birinen zor kórsetiwler boladı. Biz sizler bárińizdi jaqsı kóremiz. ATVdan uzaqlaspań. Usınıń menen búgingi Jıl xitları 2020 gala koncerti óz juwmaǵına jetti, ázizler. ATVdan uzaqlaspań. Álbette, biz endigi jılı, Quday qálese, usı 2021-jıldıń xit qosıqların ele de júdá kóp, onnan da joqarı dárejede ótedi dep isenemiz. Biz benen qalıń, ATVdan uzaqlaspań. Biz bunnan da qızıqlı koncert yamasa bunnan da qızıqlı kórsetiwlerdi alıp barıwǵa biz háreket etemiz. ATV menen qalıń, bárshege raxmet.